Bonjour à tous, c'est Johan Storm Aventure et on se retrouve pour ce nouveau petit documentaire. Vous allez découvrir dans cette vidéo ce qui s'est passé pendant cette tempête Herminia qui a concerné principalement l'ouest de la France et toute la côte atlantique. Nouvelle bombe météorologique s'approchant de la France, avec un creusement dépressionnaire de 947 hectopascales, 945 donc situé en Atlantique, viendra au gré des vagues, des marées et de la mer, poussé par un jet stream surboosté. Jet stream, ce couloir de vent en altitude surpuissant. Surtout qu'il interviendra au même moment de l'avancée de cette nouvelle dépression. Il se renforcera avec de telles valeurs et c'est ce qui donnera l'énergie, le boost tout simplement. Et donc la véracité de cette nouvelle dépression, cette tempête. Comme annoncé dans ma dernière vidéo, les prévisions étaient assez alarmistes pour le Finistère, avec des rafales de vent pouvant atteindre les 150 km/h. De manière générale, des rafales possiblement supérieures aux 120 km/h, gardant une marge de sévérité. Donc avec cet événement majeur de la tempête Marianne qui s'approche donc dorénavant de la France pour ce dimanche 26 janvier ainsi que le lundi 27 janvier, donc avec un ciel de traîne à l'arrière qui donnera également de très fortes puissantes rafales de vent. Météo France place plusieurs départements de la Bretagne en vigilance orange pour vent violent et vagues submersion. Ce n'est pas tout, malheureusement le plus gros de la vigilance était tout simplement dû aux fortes précipitations sur plusieurs jours et plusieurs dégradations du temps. Force qu'il pleuve trop et régulièrement, on a un déficit pluviométrique important. Terminé ce mois de janvier qui fut l'un des mois les plus pluvieux de l'année et avec des records historiques de montée des eaux et de précipitations surtout. On n'avait jamais autant plu depuis un long moment. En tout cas, jamais on avait observé autant de perturbations et de tempêtes actives versant la France. C'est impressionnant pour ce mois de janvier qui fut un mois assez froid avec un déficit de température. Il a fait froid pendant un bon moment avant qu'on repasse sous un flux perturbé zonal avec un enchaînement de perturbations actives. Des pluies souvent actives et non-stop qui ont malheureusement amené à diverses inondations dans les départements de la Bretagne et de l'Ouest de manière générale. Avec des cours d'eau qui ont réagi, des parkings inondés, des habitants qui ne pouvaient plus sortir de chez eux à cause tout simplement des fleuves qui débordent, des lacs qui ne peuvent plus accumuler autant d'eau.
mon travail et fermer le rayon auquel j'étais, la poissonnerie. Remarque directement en sortant du Auchan qu'il y a déjà de fortes précipitations en cours sur l'océan et qu'ici les rafales sont modérées, voire fortes, avec déjà des bons cumuls de précipitations et des pluies régulières. Ok les gars, donc voilà, premier test de la GoPro accrochée à mon crâne. Là je me prends bonne rafale en pleine gueule. Donc direction le front de mer, là on va voir ce qui se passe. Mais ouais, déjà là c'était un peu à moitié inondé, parce que là on est sur une descente. Des très fortes rafales de vent là. Voilà, les pluies sont passées, les fortes pluies là, on a relevé du 100 km/h ici, 130, 139 à Belle-Île. Oui, oh, ça souffle hein. Oh. Allez, un petit peu ce que ça donne là. Donc voilà, on s'y rend. Oh, regardez toutes les feuilles par terre. Ouh. Oh. On a quand même une belle tempête. Très cool. Oh putain. Ouais, ça envoie ici hein. Oh la vache. Apocalypse. Ouais, oh putain, il y a un truc qui vient de tomber là. Combien de dégâts les gars? Non? Non, c'est rien, c'est bon. Waouh. Vache. Wow. On va vite passer. Ok.
pouvez le voir avec ces images que j'ai pu filmer à la GoPro, hein, la tempête Herminia nous aura pas du tout épargné, hein, dans mon secteur, avec de très violentes bourrasques de vent, avec certains moments très intenses. Après une journée extrêmement pluvieuse, hein, avec une après-midi et des cumuls dépassant les 30 mm, et déjà, hein, donc un premier passage venteux de 80 à 90 km/h, c'est pendant cette soirée, hein, du 26 janvier, à l'arrière de toutes ces pluies et à l'approche donc d'une nouvelle salve pluvieuse, hein, que j'ai pu enregistrer les 100 km/h atteints, hein, concrètement à l'anémomètre. Je ne savais pas encore à ce moment-là, mais les 120 km/h avaient été atteints sur la station de Saint-Nazaire-Montoire, hein, ce qui est un peu plus que prévu par l'ensemble des modèles à maille fine. C'était vraiment impressionnant et incroyable d'être ici et d'enregistrer de telles valeurs, même si cela reste assez courant, hein, pour ma part là où j'habite. Mais c'est vraiment un sentiment de joie et de satisfaction que je ressens dans ces moments précis. Le lendemain, le 27 janvier 2025, Kéronos met pour la première fois de l'année une alerte d'orage faible à modérée sur l'ensemble de la façade atlantique, y compris les régions du sud-ouest en allant jusqu'au centre-est. Il y avait également un autre risque d'orage qui était plus ou moins marqué du côté du sud-est de la France.
plus de ça, toujours sur l'influence de la tempête Herminia, à cause d'un ciel de traîne très actif, un risque accru de phénomènes tourbillonnaires était envisagé pendant cette journée-là et notamment la nuit qui suivait ce 27 janvier. La montée des eaux, c'est le message aussi à rappeler. C'est peut-être pas votre rôle à Vigicru, mais de ne pas sous-estimer aujourd'hui ces inondations. Ça peut aller très vite. Ça peut aller extrêmement vite. Alors effectivement, je me permets d'indiquer, là on fait bien sûr un zoom sur les villages qui est particulièrement touché, mais en matière de vigilance aux crues, dès le seuil jaune, il y a un risque, ça veut dire que la rivière déborde. Donc ce sont des niveaux de vigilance à prendre très au sérieux dès les premiers déclenchements. Faut pas sous-estimer la vigilance jaune. Faut pas se dire que c'est rien. Quoi. Tout à fait. Une vigilance jaune, ça veut dire des questions de sécurité pour les personnes, et sur vigilance rouge, on est vraiment sur des crues extrêmement importantes, effectivement. Merci pour ce point complet. Merci beaucoup, Lucie Chadron-Sapon, directrice du service central de Vigicru, invitée du 10-12 de France Info. Il est 11h et je me rends pour la première fois de la journée sur la côte, plus précisément vers la pointe du fort de l'Èvre, pour surveiller le premier orage de ciel de traîne qui est plutôt actif sur l'océan, avec des valeurs d'instabilité déjà modérées avec 500 à 600 de Cape. Je me préparais déjà à son arrivée avec mon appareil photo et vidéo. Et vous verrez que je n'ai pas eu autant de chance que ce que je pensais au vu de cette situation assez inédite. Et cela restera le premier orage de l'année pour mon département.
ça va exploser là. Putain. Voilà,